Salam, parhalado pasahaton selamat hari Minggu, tusude ruas namandohoti par minggu onon, martuama akanaro di bagasan Tuhani, minggu ta sadarion, ima minggu dung ari Natal, topik minggu ta sadarion, pabotohon aka pambahenan ni Jahoba, puji madebata di bagasan las ni roha, taindehon ma dipuji rohakon doho. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit, dohot tanoon. Amin. Aka diboto hamudo, nama korhon habengeton ni rohado, pangunjunan di haporsiaon muna, alai ikon adong do ulaon nangsun denggan di habengetoni asatung tang situtu jalahala sisandok hamu akanaso hurangan di manang aha martua do naposo namangulahon sisongoni di dapot tuanna di haroronai. Haleluya. Haleluya. Ale debata amana di Banua Gijang. Puji-pujian hasangapon dohot hamuliateon husombahon hami tuho. Marningot silehon-lehon mi nabalgai tuhami. Jolmana di pardangolan. Ima anakmu Yesus Kristus. Nasi nurumi sian Banua Gijang. Alani hami. Gabe nadangol do ibana. Jala napogus, ola tubuh ibana, di bara ni Betlehem, asamamora hami, sairajai, jala togu-togu hami, marhite-hite tondim, asalam huida hami, godang ni holong ni roham, na pinapatar ni anakmi. Amin. Puji Jehovah sigong gom sude parluhutan nama
Pati ni debata di minggu ta sadarion tersurat di Sada Petrus 2 ayat sia. Alai marga napinilit dohamu, hamalimon naraja, bangso nabadia, hum naginonggomanna, asatung dibaritahon hamu, denggani harwaon ni ibana, naung manju hamu, sian naholum, tu hatiuronna, halongangani. Ima sahatna, atong, rap mangidogogo mahita tu debata, laho mangulahon patinai. Ale Tuhan debata, mahami mangulahon nahombar kepatikmi. Amin. Tanda himaan suka bimado kodrohaku uji maan pamana tuhut padalaku olo dita kendaku Bagasan unduk dohor serep ni roha, tatopoti madu satta diadopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan, para si roha nasumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa nadongolon, rotujolo ni habangsa habadiaon mi, manopoti, jala manganggukon dosa nami, masa jojot warsai hami ho, mar hite-hite pikiran, dohot hata, dohot pambahenan nami narwai, dang huhaholongi hami ho, sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubahen hami. Dibaheni tama dori masanmu, jala uhumanmu hami, tu hamatean saliling nililing nai. Alai nama porus mahami nuaing, tu asini roham nagudangi, mangido sian nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami, paubahon rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si pangulu hami, dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya si maroham di hami, halak nadangolon. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Songonondo hata ni Jehovah, unak ko mabiar, ay ahu do siluluhon ho, nunga pola hujo goarmu, ahu napunaho. Hasangapon madidebata nadigijang. Amen. Olo
hata ni debata turpu epistel di mingguta sadarion tersurat di Rom 10 ayat 10 pitu 1 ayat 20 tajahama marsingkat sorin. Huapoi mahamu akadongan jagahon hamu ma aka nama mikasi parsalisian dohot pargasipan mangalopoda naung ginuruhon muna jala pasiding hamuman nasida. Ainunga tarbarita pangoloyonmu tu saluhutna, ido halalas ni rohaku di hamuna, alai naing ma di rohaku, marbisu tunadinggan hamu, polin pasidikon naroa. Ima sahatna martuado aka natumangihon hata ni debata jala naum peoksa. Amin. Taha tindakon maha porsiaot tai, songona hina tindakon nidongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mando, ahu porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumo palangit doho tano, ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, ima natinubuhon ni si Maria, nagabegabian sian tondi parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata, natumaon na bernit, di pangumuman ni silatus, nama te terpajal do imana di hau pinar silang,
natua tubanotoru dung ditanom, namula mangulu diari patoluhon, nama naik tu surgo, lahundul tu siamuni de bata Jahoba, amanai pargugu nasoa tu dosani, disima ibana pai mamula sugut tanoon, manguhumi halak namangulu dohot namate, au korsea ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tain namando, mulak mangulu sugut daging ni halak nong mate, dohot dia ngeluan nasora sudah. Amin. Tabegema kur ina Kamis diuduti kur lansia.
Tikting di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu 28 Desember 2025. Sada, Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu dung ari Natal. Topik ni Minggu sadarion, pabotohon aka pambahenan ni Jehovah. 2. Mangapuli. Di Minggu sadarion tanggal 28 Desember 2025 pukul 12 WIB di Patupa Huriatado Pangapulion tu keluarga Inang Nyonya Saulina Lumban Tobing Boru Hutauruk Ruas Sektor Sada Wik Opat. Alamat Tutul Raya Blok H nomor 230 sahat 230 Sada Pondok Bambu Jakarta Timur. Tolu, Parpunguan Bodari ujung tahun 2025 dohot tahun baru Sada Januari 2026. A. Partangyangan ujung tahun 2025 di hari Rabu tanggal 31 Desember 2025 di Patupa Huriatado Partangyangan ujung tahun 2025 masuk 2 hali ima pukul 10 WIB bahasa Indonesia, pukul 10 WIB bahasa Batak. Jalapapungu amplop tujolo dohita dung sidung jamitai tua purluan Natal 2025. B. Partangyangan keluarga memasuki tahun baru 2026 pukul 00 WIB. Pinabotohon tu sude ruas ni Huriata asa patupahon partangyangan diganup keluarga memasuki tahun baru 2026 pukul 00 WIB. Di Bagas Tabe, acara ibadah di Parade Huriata di Bagasan acara ujung tahun tanggal 31 Desember 2025. C. Parmingguan tahun baru 2026. Di hari Kamis tanggal 1 Januari 2026 ima tahun naim baru. Marpungu dohita di Bagas Garejon masuk pukul sia 30 WIB atau Riama Hitaro di Parmingguani. Opat, Dewan Diakonia, Komisi Beasiswa. Hombartu program Komisi Beasiswa tahun 2026. Komisi Beasiswa membuka penerimaan calon penerima beasiswa baru tu ruas ni Huriata ima pelajar tingkat SD, SMP, SMA, SMK, dohot mahasiswa tingkat perguruan tinggi. Turuas ni Huriata nanaim dohot penerima beasiswa baru, boima di jalo formulir permohonan melalui Sintuawi Nabe. Formulir diisi lengkap, dilengkapi dohot persyaratan naung ditontuhon, dohot persetujuan sian Sintuawi. Formulir dohot berkas persyaratan lengkap paling lambat diterima Komisi Beasiswa di hari Minggu tanggal 4 Januari 2026. 5. Amplop tu Natal 2025. Di Minggu sadarion tanggal 28 Desember 2025 di Patupa Huriatado Papungu amplop tu Natal 2025. Tapasahat Mai tujolo dung sidung jamita dohot partondingna. Pelian parjolo kantong ima tuhuria dohot tu pusat. Paduahon amplop tu Natal 2025 tujolo dung sidung jamita atau tapasahat ma peletai di Bagasan Lasni Roha. Onom amplop ucapan syukur bulanan. Di hari Minggu tanggal 4 Januari 2026 di Patupa Huriatado Papungu Pelian Tujolo ima pasahaton amplop hamuliateon bulanan. Pitu, soso pelian bulanan. Alanau salpu nama tahun 2025 di sosohon tusude ruas ni Huriata. Akarna so pasahaton pelian bulanan dope asa tapasahat matus Sintuawi Nabe
manang langsung tu sekretariat Huria. Walu ruas namar sahit. Di bagasan parsahitodo ruas ni Huriata, inang nyonya nainggolan boru sirait opung yors boru, nunga mula tu bagas nasida, dung piga ari dirawat di rumah sakit Duren Sawit. Tabuan ma di bagasan tangyakta, asalam tu hipasna di hilala roha nasida. Parhe pengon, pelian tu Huria, 46.217.025 rupiah. 2. Pelian tu pusat, 56.433.025 rupiah. Tolu. Pelian tu DSA, 364.512 rupiah. 4. Panitia GPN 2025, 35.840.000 rupiah. 5. Panitia pembangunan 2 juta rupiah. 6. Penguma sude 140.080.562 rupiah. Songonima tikting di Huriata di bagasan minggon, saya di pasu-pasu tuhat tamasude pakobasion dohot peliani, bahen sangap dohot puji-pujian di gorni tuhata. Tabegema Kurama.
Di bagasan lasmi roha tapasahatma peliata. Di bagasan lasmi roha tapasahatma peliata marende mahita. Asini rohamku puji Allahum anusa Dibaias horohamku gawe sorangan uang Ingananku rohanami konde mangkohini Martangi yang mahita. Pujian nami magoarmu ale Tuhan debata para siroha jala pardenggan basa. Napa punguhok kami di parsauran nabadia di minggu sadarion. Ima minggu naparpudi di tahun 2025. Marlas ni roha kami di salukut pambahenan.
doho pandonganionmu di bagasan ngolu nami. Alani i Tuhan hupuji hami maho di bagasan parsauran nabadia di tikion. Ale Tuhan de bata ama nami naik tumangihon hatam nabadiai mahami. Ramoti roha nang pikiran nami, parbisuki hami, jala ajari hami, laho tumangihon dohot mangatusi hatam nabadiai. Makuling maho ale Tuhan, ay nunga rade hami tumangihosa. Di bagasan goarmu martangiak kami tuho. Amen. Horas madihita saluhutna, selamat hari Minggu. Hatani debata jamita di bagasan parminggota sadarion, imana tarsurat di Pasalmen bindu 105 ayat sada sahatu ayat onom. Pasalmen 105 ayat sada satu ayat onom. Songonon ma didok. Puji hamuma Jahoba, baritaho kamuma goarnai, pabotoho kamu di tonga-tongan ya kabangso aka pembahenan nai. Edeho kamuma ibana, paluhamuma parhinaloan upuji ibana, marnonangi mahamu taringo tu halongangan aka nabinahen nai sudena. Tanggul ho kamuma goarna nabadiai, marlas nirohama aka namangalului Jahoba. Sisiri hamuma Jahoba dohot hagogoon nai, toktong ma lului hamu bohinai. Henai aka tanda halongangan naung binahenai dohot uhum aka naruar sian pamanganna. Hamu ale pinoparni si Abraham naposonai, hamu ale anak ni si Jakob aka na pinilit nai ima sahatna. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Heado tatonton sada program acara di Metro TV nadigoari melawan lupa. Imana pabuahon ragam peristiwa sejarah di Indonesia napatuduhon identitas Indonesia marhite aka peristiwa-peristiwa. Ahado na dipabotoho di programi na didoknakin melawan lupa. Dipabotoho do di acarai ima taringo tu aka goar manang tokoh-tokoh serta bagaimana kisah tokoh ini, kehidupan akan tokoh ini dan bagaimana perjuangannya untuk negara Indonesia. Jala di pabotohon do muse disi taringo tu aka hamoraon. Kekayaan seni dan budaya, bangunan, misalnya aka candi, gereja dan sebagainya. Tempat, wilayah, dot ragam niakana asing. Ahado tujuan umbahen di pabotohon di program nanidoknakin melawan lupa, tujuannya agar masyarakat generasi tidak melupakan masa lalu, tetapi belajar daripada masa lalu itu.
belajar dari peristiwa-peristiwa yang sudah terjadi, belajar daripada para tokoh-tokoh, sehingga tokoh atau nama-nama yang telah memberikan sesuatu yang berharga untuk negara ini menjadi inspirasi bagi generasi muda. Di pabotohon ragam niaka peristiwa dalam program ini supaya orang-orang muda juga menghargai bahwa setiap peristiwa sejarah terbentuknya Indonesia tidak terlepas dari usaha, perjuangan, dan berbagai macam peristiwa itu. Dan generasi muda mengingat dan mengenal siapa dirinya. Dang holani paingoton aka generasi muda asa diboto mandok mauliate akan masa lalu itu. Asa diboto mandok mauliate akan sejarah dan perjuangan-perjuangan yang dilakukan oleh para tokoh-tokoh sejarah itu. Imana didok nakin melawan lupa. Songonido nang jauh-jauh ni perpasal men diturpuk jami tahun, imah asa unang lupa bangso ni debata di sejarah keselamatan, sejarah haluaon naung pinatupa ni Jahoba tunasida. Jangan lupa akan perbuatan Tuhan, campur tangan Tuhan, pertolongan Tuhan. Mamuka siantiki namar padan debata tusi Abraham. Unang lupa nasida bagaimana Tuhan menuntun perjalanan mereka keluar dari perbudakan tanah Mesir menuju kepada tanah yang dijanjikan Tuhan, Imatano Kanaan. Napait, natonggi dialami nasidado. Ariam borngin diurupi, didongani, ditogu-togu Tuhani nasida. Tuhan tidak membiarkan mereka. Tiki rapar nasida, dadong si panganon di parade debatado. Mauas nasida di parade debata. Tonggi pait adong do debata, mandongani nasida. Dalam situasi kelaparan, haus, berada di padang gurun, Tuhan tetap menyertai mereka. Sahatu tano Kanaan, tanah yang dijanjikan Tuhan kepada bangsa pilihannya itu. Unang lupa nasida di sude pembahenan di debata, di perdalanan di ngolu nasida. Jala idotong naik paingoton nasida tu akan generasi-generasi berikutnya. Jangan lupa akan penyertaan Tuhan kepada nenek moyang mereka. Dan penyertaan Tuhan itu tidak hanya kepada nenek moyang mereka, tetapi berkelanjutan secara turun-temurun dari generasi ke generasi. Tuhan tidak pernah lepas tangan membiarkan umat pilihannya. Molo diramoti debata opunasi dana jolo, songoni dotong pangaramotion ni debata sahatu generasi berikutnya. Karena itu unang lupa akan sejarah keselamatan penyertaan Tuhan bagi umat pilihan Allah.
Dalam bahasa Indonesia dikatakan, puji-pujian atas segala perbuatan Allah di masa lampau. Puji-pujian. Amar lapatan di si molo ingot donasida di pembahenan di debata unang mama sohot pasahaton. Puji hamu Jahoba, baritaho kamu goarna, pabotoho kamu pambahenanna, endeho kamu paluhamu parhinaloan, marnonangi mahamu, tanggulho kamu sisiri hamu ingot hamu. Godang si paingot di pasahat par pesalmeni tu akka generasi bangsoni debata. Puji, baritahon, pabotohon, endehon, paluhamu parhinaloan, marnonangi hamu taringo tu pambahenanna, tanggulhon hamu, bermegala, banggalah akan perbuatan Tuhan, sisiri hamu, ingot hamu, carilah Tuhan. Godang nai si paingoton, Tuhan kahalak naung mandai makilala yang merasakan perbuatan Tuhan. Orang yang merasakan perbuatan Tuhan dalam hidupnya, meskipun dia mengalami susah getirnya hidup, puji Tuhan. Ceritakan, baritahon, pabotohon, endehon. Jala marnonangi hamu taringo tu pambahenanna. Nasa nang manjalo pambahenan di Jahoba, ikondo Roma muji Jahoba. Ikondo mamaritahon, makatindakon, pabotohon, pambahenan di Jahoba. Jala ikon diingot, menyadari siapa dirinya. Molo tatanda do pambahenan di Jahoba di bagasan ngoluta, mengenal kesiapaan kita di hadapan Tuhan, naung makilala pandonganion di debata, pasti do marsitutu mamuji debata. Ala nata tanda do pambahenan di debata di ngolutta, ala nang tapakilalahon do perbuatan Tuhan dalam hidup kita, gabe marsitutu hita mamuji debata. Tatanda ise hita, tatanda ise tuhatai. Hita akan naung manjalo dengan bahasa ni debata. Pangurupion perbuatan Tuhan, marsitutu mamuji Jahoba. Di bagasan parminggota sadarion, tanpa terasa kita sudah berjalan menuju puncak tahun 2025. Ba olo do tabayakon atik tungadong do disi namadabu mandalani manakoi tanggai. Adong nawadabu, adong maradi satokin, adong loja. Tetapi selalu berjuang menuju puncak perjalanan kehidupan sepanjang tahun ini. Lapatan disi pengalaman hidup di bagasan nasatonon nunga godang. Jala molo tak bilang-bilangi akan masa nata adopi di bagasan nasa taunon pasti do nunga godang. Mungkin tangdang tarbelangan. Adong do natading lupa hita. Alay adong do naringgas guriton menuliskan perjalanan hidupnya. Sadarion omma uloku, omma pambahenan di debata. Saunari au marsahit, saunari dapotan hama malum. Banyak pengalaman naung tabolus, naung tadalani di bagasan nasa taunon. Masa do akan namarhabot ni roha,
habot ni roha alani hamatean. Pengalaman sepanjang tahun ini dangolan akan napait na parir na mambay tumatangis. Alay adong do Jupang tong las ni roha. Boy do PHP merayahon ulang tahun di bagasan tahun 2025. Merayakan ulang tahun 60 tahun, 70 tahun, 73, 83. Las ni roha doi. Alani ise doi. Alani debata na manogu-nogu perjalanan kehidupan kita. Pengalaman dalam 1 tahun ini, mungkin di awal tahun khawatir akan kemampuan untuk menyekolahkan anak. Ternyata sanggup dong saat tuna tamat selesai kuliah. Boy dope pangolihon ke anak. Boy dope marnida tambah peparang. Tambah yanakon, tambah pahopu. Ini adalah campur tangan Tuhan, perbuatan Tuhan. Masa do di bagasan naso taonon naso mardamehian, gabe mardame. Siapa yang melakukan ini? Tentu juga campur tangan Tuhan. Gabe uli dengan aka persauran. Na padau-dauhian gabe jonok. Isa do na membahenip semuanya karena perbuatan Tuhan. Di paloas di batado masa partikian do ragam niaka na masa natabolus mambai kita tumatangis marsak alai di paloas doto kita mandai las ni roha akan atonggi. Alani dipaingot, puji hamu ibana. Baritaho kamu pembahenan nai. Aduna tahilala nuwaing dibahen debata di hita. Baritahon, pabotohon, bahkan endehon. Nunga dilehon debata tu hita ngolu. Saat ro ditikyon. Napaingoto kita muse dang hita na puna ngolutta. Da kita na marhuaso di bagasan dirita. Sa guru di debatado. Molotung pemasa di bagasan nasa taonon habut ni roha. Alani hamatean. Manira kita sian keluarga na taholongi. Tetapi kembali melihat diri kita secara pribadi mangolu do piau nuaing. Dang au napuna au. Dang au napuna ibana nang parjolo dialap Tuhani. Saguru di Tuhani do. Oleh sebab itu kita mengatakan hari ini adalah karena anugerah Tuhan. Hidup saat ini adalah anugerah Tuhan. Asini rohani debata. Sebab itu tidak ada kata lain selain puji Tuhan, syukur kepada Tuhan. Mau lihat tema di debata satu ujung di tahun 2025 di minggu naparpudi sadarion mangolu do peau, sehat au, sehat peparakku, dengan keluargaku. Dengan masa depan ni yanakokku tamat sian sikolana. Dengan perkerejoanna. Puji Tuhan. Puji madebata ale tondiku. Jala unang lupahon dengan basana sudena. Saya tapaingo do diri tasat diri. Puji madebata ale tondiku unang lupahon dengan basana sudena. Ibana na pamalupok kita sen persahiton
ibana mambahen denggan ngolutta. Baritaho kamu ingot hamu pambahenan ni Tuhani. Rata-ratai di tonga-tongani keluarga baritahon tu akayanak ko poparan pambahenan ni debata. Aka opung mamaritahon pambahenan ni debata tu aka pahopuna. Tuhan itu baik. Di tonga-tongani parsaurata maradopon keluarga nang akadongan dongan di parsauran nang di humaliang dia do umura ingotota pengalaman na denggando manang pengalaman na roa. Dia do umura ingotota hatana denggando manang hatana roa. Ay hata manang pambahenan nasalah sipata olo do ina manggohi roha manang manggohi pikirata. Pambahenan na hurang na binahin ni donga tuhita, kita lebih ingat akan itu daripada perbuatan baiknya. Hata nasala na pinasahan ni donga tuhita, kita lebih ingat akan kesalahan itu daripada kata-kata yang baik yang membangun. Gabe ina manggohi roha. Sailala mai ingoton martaw-taon, dangolo salpu. Nasala 20 tahun nasalpu ingoton masatu sadarion. Alaniaha akan nasala nahurangi saya tasipan. Alay na denggani dang tabaritahon. Dang tasipan, dang taingot. Saya lalap ma aka pengalaman nahurang nasala akan naroa nasay manggohi pikiran. Loho di parningotan. Gabe lupa ragam niya kana uli, godang niya kana denggan niyan. Naboi ingoton. Tuhita saluhut na, sirimang-rimangot tadoi di bagasan dirita. Jala si paubaot tadoi, unang masay taingot aka pengalaman naruay. Unang masay tasipan aka hata nasalay salpu may. Molo adong pe akka hubungan nahurang piga-piga taonon salpu may lupakan. Naik maloho di parningotan akka hata nadenggan, hata nauli perbuatan-perbuatan baik. Om mananaeng tahangoluhon di bagasan pargoluotang molo adong hata manang pambahenan di dongan nasala tuhita tasalpuhon may tahalupahon may ingot ma gumodang dope aka nadenggan taingot ma gumodang dope aka hata nadenggan asa ina manggohi roha pikirata asa sonang pakilalaata sonang ngolutta, jala tarbahik kita mandok puji ma Jahoba, kupuji ma Jahoba. Ay godang pambahenan na nadenggan di bagasan ngolutta. Adong do cerita humor istilah wanita adalah ahli sejarah. Wanita adalah ahli sejarah. Di mana wanita digambarkan memiliki ingatan yang sangat kuat terhadap masa lalu. Apakah ini humor atau memang ini adalah fakta kenyataan? Pengalaman di akaina parupuan. Wanita adalah ahli sejarah yang memiliki ingatan yang sangat kuat terhadap masa lalu, yang ingat akan kesalahan demi kesalahan, yang ingat akan janji demi janji, dan apabila pasangannya tidak melakukan apa yang ia janjikan, maka
wanita itu, perempuan itu, istri itu akan terus menuntut hari demi hari. Wingo dok tiki di doko songonon. Mulak marminggu di tanggal 20 Desember 2025 mulak marminggu asalau hita mangantu bak misyantar. HP dang saut. Saha tu tanggal 1 Januari non moloso saut tu si diingok donon sepanjang tahun 2020 ono. Apakah ini humor atau kenyataan? Ya bagaimana pengalaman kita masing-masing. Huingo do tiki di dokho. Tanggal nasaon, jam nasaon, pas hundul ho bajumu warna kuning, sepatumu warna hitam. Asa tanggal sada merdalani hita libura kita tu Bandung. Alai alaso dipatupai ingoton nadononi sepanjang tahun bahkan demi tahun. Selama itu belum dikabulkan. Om manandong nakin ingatan. Unang ma parninggota tahun holang mangigot akan nahurang. Ala ikot ma aka nadenggan. Aka nadenggani ma ingot. Unang sungguli na membahen persalisian, perguturan. Dak kita menjadi hon partikian, dak kita menjadi hon akan masa nanang tabolus, nanang tadalani. Mengingat kembali bagaimana Tuhan bertindak dalam kehidupan kita. Debatana punah hita, debatana mangaturun akan masa di hita, saluput na imanupat tunadenggan do pambahenan ni debata. Ingot ma pambahenan nadenggani. Godang pambahenan di debata di bagasan ngolutta. Asa nanang dohonon ma dihita marhite jami taon. Bahen ma nadenggan bicam mangolu. Patu pama nadenggan bican dilehon partikian. Jala ingot ma akka nadenggan. Nadenggan nabinahin ni dongan tuhita. Ta ingot ma mandok mauliate. Unang lupa, jala unang pura-pura lupa. Molo dibahen dongan nadenggan tuhita ingot mandok mauliate. Jala tangiakon nasida nang patupa nadenggani di bagasan ngolutta. Molo songoni dodongata mambahen nadenggan tuhita kita respon dengan mandok mauliate. Tuhan sendiri sudah berbuat baik kepada kita. Lan matuhani, apa respon kita akan perbuatan Tuhan yang baik dalam hidup kita? Perpesal menaki mandok, puji hamu ma Jehovah, baritaho kamu pambahenan nai, pabotoho kamu pambahenan nai, endehon palu hamu parhinaloan, marnonangi, ceritakan perbuatan Tuhan, banggalah, tanggul ho kamu, bermegalah akan perbuatan Tuhan dan carilah Tuhan. On masih paingot dihita di ujung minggu sadarion. Banyak perbuatan Tuhan dalam hidup kita. Tabari tahun ma pambahenan nai di ngolutta. Godang nai dope sipai maota naing bahenon di debata di ngolutaon akan nauli nadenggan. Carilah Tuhan. Talului ma ibana marhite diganu partikian pajonok kondiri tu ibana. Amen martang yang mahita. Hupuji hami ma ho ale Tuhan ala ni godang ni pambahenanmu di bagasan golunami. Disari hoko akan narikot di daging dohoton dinami. Dilehoko di hami haluaon. Maluas yang ragam ni akahamaolon, parmaraan, parsaiton, hasusaan, jupang, lasni roha, ala hodo na manogu-nogu hami,
mamolus ragam ni hamauloni saat tulas ni roha di bagasan tikion. Nang tu ari nanang rope toktong doho Tuhan adong, mandongani mga ramoti jala manogu-nogu pardalanan ni ngolu nami. Huingot hami matuhan, pambahenan mi, molo di ramoti hodo hami di tikinong salpo, pos dorohanami, songonido toktong pangaramotion mi, di ngolu nami, tujoloan ni arion. Ale de bata, ramoti masandok ruas ni Huriam HKBP Pondok Bambuon. Naung makilala pambahenanmu di bagasan nasa taunon, di pataruhodo ngolu ni Huriam. Satu ujung ni minggu sadarion minggu naparpudi di tahun 2025. Marlas ni roha dosa luhutna, makilalahon sude pambahenami di parngoluan nasida ganup marsada-sada. Naing ma ganup keluarga mamaritahon pambahenan mi di bagasan ngoluna marhite hata pambahenan pangalaho parange nature songon hataridaan nami mandok mauliate tu adopanmu dohot mamuji pasangap poko gabe taruli akana denggan taruli akana uli dongan nadi humalia kami alani denggan ni basami nauku jalohami ramoti ma ale Tuhan ruas ni Huriam natongon di bagasan para sahiton jala namandalani pemulihan pengobatan ima inang nyonya nainggolan boru sirait ramoti ma inanami mamolus parsahiton nani adopan nasida pargogoi leho Tuhan pakirimon manjau goarmu mangurupi ibana mangalehon hamamalum di pamatang lumobi partodion na ramoti akasi panganon obat nang keluarga pena merawat asa marlas ni roha inanami di pangurupionmu di hagaleon nasida ramoti manang ruas ni Huriam namarlas ni roha di akka namar ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan di bagasan minggu sadarion nang di bagasan nasa mingguon homa namandongani nasida di parngoluon na paingoton nasida mandok mauliate alani pambahenanmu na mamasu-masu nasida di parngoluon na manambai gajang ni umur hahipason nang akka pakirimon na petuhan ho na patuluson hombar tulomo ni roham ramoti ma akka ruas ni Huriam di bagasan partikianon akka namar sakap nang lao borhat tu bona pasogit tu luar kota manang tu luar negeri di pardalanan Tuhan tondiminma namanjagai namandongani nasida dia kaulaon nang pardalanan nasida akan apatupahon liburan petuhan padao si anaka parmaraan marhaipason marlas ni roha nasida sahatu namulak muse di tonga-tonga ni parsoran nami di Huriamon saatu homa daging dohoto dinami Tuhan manoktong magoarmi hupuji hupasangap kami saleleng mangolu saleleng adong hosanami tangihon matangiang nami nahupasat kami di bagasan goarni anakmu Tuhan Yesus Kristus si palua si hokop kami amen. Tapasahat ma pedata 5 amplop tu pesta Natal
Marende mahita sen buku ende nomor 730 ayat 1 doho tunutna. Tatanya kema peleata, ale debata amanami na di Banua Ginjang, hodo haroroani saluhut sileon lehon na denggan, doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hamima siyan na nilehon mito hami pelean nami tuho, say jalo may gabe uap na husus di colong. Pasu-pasu may jala ramoti, asa hupahasyang hami peleanon, pating bulhon harajonmu, di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marite-hite tondim, asalam hutan dahami, godang ni sileon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami mandok mauli hate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, sesaut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Ginjang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa di dongan namar dosa tuhami.
una kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Disondakon Tuhan de batama bohina tu hita. Jala asima rohana midahita. Didopakon Tuhan de batama bohina tu hita. Jala dipasorhon ma damena tu tondita be. Amen.